Hello, sopite ho, nadam jing u hinam? Kei jong kadam jinge. Tuni nikhon jong thusim kitilkhouna thei, adeh a khangdong simlai chapang ho a dinga kitilkhouna thei umtah khat chu ngai u hite. Thusim hin ngai masang uvin, hiche channel a subscribe bol nailou nahi a, ahung lut masapen nahi a hile, subscribe nahin bolpeh dingin kahin temme. Ajeh chu hiche channel a hi video hoi tahtah, ahilouleh thusim ngainom um tahtah, kitilkhouna thei tamtah hin sem jing ding u ahin, hijeh chun subscribe bol dingin kahin temme. Tuin thudang jong sei tam talouvin, thusim langa chun lut u hitin, thusim chu ana pan tau hite. Jangmol kiti kho khat aumin, hiche khoa chun Thangsei chu anu le apa toh ana cheng uve. Akho keng u chu Jangnom Phairin kiti kho khat jong ana ume. Hiche khoa chun Government High School khat aumin, hiche khoa chun Thangsei jong pol 10 chan ana kaije, pol 10 chan bou um ahi jeh in Thangsei in aban ajom nom lheh vangin Imphal a asim be ngai ahitai. Anu le apa chu genthei tah a lou ma akai lhon a sum le pai ahol lhon jeh in Thangsei chu aban asimsah nom lhon vangin leise tidan chu bat ho, bat bolna ding chu alung ana dong lheh lhon tan, hiche pettah chun Thangsei ninu Hevei ahung vahlut in ahile thipchet a atou chu amu phat in aupan adongin, Heu, ipi lunggimna um ham atile asopipa in ahin seijin, Thangsei hi lekha aban kajomsah in ahin, ahin seiyin, Thangsei hi lekha aban kajomsah lhonin, ahinla sum le pai lahna ding kahet lou jeh a kalungdong ahi. Asei phat in asopinun, hiche ding chu ahile ken pe nange ati. Thangsei chu Imphal a Johnstone Higher Secondary School a pol 12, chule BA chu DM College a asimin, BA History chu sangtah in ahin jouvin ahile, a insung mite, ahoubung mite, chule ahetpi ho, agol apaite ho jouse chu akipah lheh jeng uve. Chomkhat jouvin Manipur Public Service Commission, MPSC noija natohna ahung kiholin ahile, aman jong exam agabolin, hiche exam a chun sangtah in ahung lolhingin ahi. Manipur Civil Service, MCS, ahin mun ahile, a insung mite, khomite, houbung mite, chule lhangsung mite jousen akipapi lheh jeng uvin, anatoh mu chu sa athapeh uvin, aloppeh uve. Lhangsung haosa khat ahoulimin, lhangsung uva tunin eihon lekha them miching chule officer khat inei tauve ati. Aman asei bena chun, Thangsei nu le pa jong khatvei hung dingdoh lhon hen ati. Hiche nia pat chun anu le apa gentheina jouse amil lhon tan ahi. Hiche thusima isei nom u le ijildoh nom u chu ipi ham iti ahile, tunia lekha isimnauva class 9, class 10, class 11, 12, BA, MA isim u ham ahiloule higher secondary school isim le class 1 a pat a class 10 chan isim u hijongle, hoiche lai isimnau hijongle, tuni nikhon hiche thusim hin ngai simlai chapang ho jouse, thusima ikitem nom nau le moral a ilahdoh nom u chu ipi ham itile, lekha isimnauva hi athusima ihin seipau hi genthei tah ahin, Thangsei kitipa hi genthei ahinla, ahin simsima aman hitia chu lekha lunglut a ahin sim le agenthei vang uvin chun aninu Hevei kiti hin ahin kithopin, hiche ahin kithopina a kona sum le pai ahin sunna a kona chu aman jong dei bang lekha ahin sim thei in, hiti chun lekha kihambol pumin ahin simsim in le, akhosung mite, avengsung mite, houbung mite hon alolhinna chu akipapi uvin, sa jong athapi uvin, hiche ni chungchon a chun ahaosa pouvin, anu le apa chu hiche akipa nikho sa athapi ni uva chun adinsah in, hiti chun anu chu Thangsei jal in chun anu le apa chu choisang in aum tan, mite ja thei ding, respect thei ding, ahiloule musang thei ding aum tan. Hichun hiche Thangsei bang hin lekha sim gunchu hitin, adeh a gal lai hin, lekha simnauva hi boina jat chom chom jong um nante, gentheina, financial langa jong boina tamtah ito mai thei hijongle, lunglhadai louvin sim poupou leu hen, Pathen toh, taona toh thon pang jing leu hen, Pathen in mihemte ho hi eimanchahpeh uva ahitah chu, Thangsei banga hi ei sponsor ding hung um intin, ilolhin ni chan gei uva hi, hitia chu pan ilah uva leh, minu khat le mite vet thei hi diu ahi, ti chu chomcha isei u hintin, thusim hi na ngainom a le, subscribe bol na ban pha le sanga hoi jol pha jo in ngai jing diu ahi. Tuna ding thusim kichai tai, nabonchauvin ana damsel tauvin.